Kwiphondo elikumyinge wama-40 ekhulwini entswela-ngqesho, inxalenye yabantu ithontelana ezidolophini ngelizingela amathuba engqesho ingakumbi ulutsha. uBukiwe Seloane uqoshelise izifundo zakhe kwezokuphicotha iincwadi ngo-2018. Uthe ngokuzula efuna umsebenzi wawela kwizandla ezinkone bubuqhetseba engalindelanga. Ndabuza ke mna kuba uphi wathi ungudirector uphangela eLantuzeni eMnquma local municipality, so ndamtransferela ke ngoku le 200 for ii-forms wathi kuzosodibana ekuseni ke ngoku. Later on baye badecide as ipanel ke ngoku xa ebona ezi documents that is ii-CVs zethu, wathi mna I was the best candidate ne, but there's a problem ke ngoku kukho the so-called e-drink ebeyifunayo and izoba yi-6,000. Ndathi ke mna ke unfortunate anayo kum ngoku. The only money that I had kwi-savings yam it was 1,000 rand. Wathi no, it's fine, ndingabe ndimtransferela le 1,000 rand. Ofunyaniswe netyala lobuqhetseba yinkundla kamantyi yaseGcuwa, uSibahle Nonelwa Bhenya usebenzise igama lomlawuli kumasipala waseMnquma kuba zifana ifani noxa nje bengazalani futhi bengazani. Wafuna imali kuBukiwe emthembisa ngomsebenzi. Asiwuthengisa umsebenzi kwamasipala, i-job opportunities ziya-advertiswa, umuntu aye kwi-interview, then kukhethwe the best candidate, not over the phone, and azi-involve imali, awuthengwa umsebenzi. Igunyabantu lezotshutshiso eMpuma Koloni linqinile ukuba inkundla kamantyi yaseGcuwa imfumanise enetyala lobuqhetseba uSibahle, phofu naye wazingqina izenzo zakhe ezigwenxa. Siyayingqina into yokuba uSibahle Bhenya uthe wagwetywa iminyaka 2 entolongweni emva kokuba ethiwa wafumana ityala lobuqhophololo. Esi sigwebo silandela ukuba yena lo unguSibahle waye walahlekisa umntu esithi uzamzamela umsebenzi kumasipala waseMnquma. Elumkisa uluntu ngozungula ichele abanjongo zikukuzifumisa ngondlela mnyama. Umnumzana Loyiso Mpalantshane uthethela umasipala waseMnquma uthi ukugwetywa kukaSibahle Nonelwa Bhenya sisifundo sokuba babuyise unyawo bengekafunyanwa ingalo yomthetho abo basacinga ngokubetha ngemfiphindiwe abantu abafuna ingqesho kweli phondo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGcuwa, eMpuma Koloni.